Sindri, og við erum velkomin í flugusmiðuna. Í þetta skipti ætla ég að hnýta flugu sem þið kannist öll við og krókurinn sem að nota í þetta er svona sem sé Arax Wetfly nummer 10 tvinni sjálfsögðu Semperfly nanosilk nummer sem sé 50D og svo talið við efnið upp í þegar það kemur. Við erum með smá augu á þessa flugu og þau koma hérna. Við sjáum það var þetta frekar smátt í sniðum. Þetta eru bara vaskagjöðu augu, klassísk. Þetta notið bara hvaða augu sem er. Myndi mæla samt með að nota augu eða eitthvað til þyngja þennan Black Ghost sem við erum að gera. Þessi Black Ghost er skemmtilegur og sérstakur að því leiti að við erum að fara að nýta nú svona hálfgerðum afgöngum sem falla til. Og við byrjum á því að hérna búa til stél á hann. Við erum með, gerum hann svona sunburst, þannig við blöndum saman gulri hana fjöður í stélið og fönum úr appelsínu gulri hana fjöður. Það er endur ekki svona skrapjárt dæmi hjá mér, heldur bara hana fjöður sem ég á einna hjá okkur. Það er koma saman hérna sjá við þið og látum gulri fjöðurinn að vera fyrir ofan. Og það þarf ekki að ná langt, ekki lengri að þetta. Og það sem þessi fluga hefur gefið mér að fiski, ég nota hana mikið, einfaldlega því að ég fæ ótrúlega mikið að fiski á hana. Og þá klippum við bara þetta í burtu hérna. Svona. Svo erum við stretch svona floss í hérna, ekki stretch floss heldur, jú þetta heiti stretch floss, í búkin, svart, sjálfsögðu. Það kemur hérna. Svo viljum við hafa víri í góstinum eða eitthvað vafning. Klippum þetta hérna í burtu, þetta fer svo sem undir hérna og eftir. Zooma þetta sinn hérna, þannig sjá hvað er að gera þetta betur. Silvurvír eða flatt silvur, það skiptir ekki öllu máli. Þetta er lítil fluga, hún þolir ekki mjög stórt. Spurningum flatt hérna á hann, það er kannski of. Jú, við notum þetta, þetta er hérna til taks, þetta er hins í flatt Semperfly. Gull. Það er samt ágústin að vera með silfri. Samkvæmt allavega upphaflegu uppskriftinni frá honum Wells, hann Herbert Wells sem að nýtti þessa flugu upphaflega síðan tíma. Talandi um að hitta á gott litapattinn í flugumar. Þetta er bara algjört jackpot dæmi hjá honum Wells. Svona. Klippum þetta frá og notum það í næstu. Svona frá hérna, þannig að við mikið klippa tvinna. Svona. Þá kemur gullið. Og svo setjum við skegga á þessa flugu og við ætlum að hafa það gult eða appelsínu gult, annarkort, bara þetta í hvort er við hendina. Og notum þetta gula. Gula er sem hæna frekar en hannig, hann skiptir ekki máli. Bara gulfjöður. Tökum úr þessu hérna. Alltaf að þetta, kannski pílundi meira. En já, það sem ég fengið á þessa flugu að fiski er alveg gigantist hvað hann tekur þetta. Það er hann í henni stuði. Það er undirbúa hérna.
undirbúa þetta smávegis. Kannski vefjum þetta verið framan líka þannig að verið svona halda við augun. Og þá látum við fjaðrirnar ná hérna ekki mikið lengur inn í öngulbauginn. Þannig að við klippum þetta bara til. Þetta vandahnýting, þetta það lítið. En góð æfing líka. Leið. Náðum við þessi ekki fyrsta svona. Náðum við þessi í öðru og þriðja. Svo þurfum við að rétta þetta aðeins af hérna. Svona. Það þetta aðeins á tvinnunum. Svona. Svo aðal ágangsefnið í þessa flugu, það vængurinn. Hann hér. Og sýnum ykkur þetta hérna. Þegar við erum að gera svangera, þá verða oft svona tullur eftir. Og þetta nota ég væng, alls ekki allt, þetta dugir í nokkra svona mini blakkost. Kallum þetta bara mini blakkost og sjáum við tökum, afskýrum þetta hérna, tökum þessa löpsu hérna, það passa hún sjáum við í væng og við klippum af kaninu hérna. Kann klippum af hérna skinninu tökni svona þá þetta sem kemur í vængin og við þurfum náttúrulega að snyrta þetta aðeins taka úr þessu hérna það sem laust hefur nú ekki mikið svona og mæla þetta við þá erum við flestum þetta þannig að þetta sé flútti við maður sé hann þetta þetta svona þannig að þetta flútti við sko og að segja snar hérna þannig skott og vengur séu það bíl og samastan og til þess að díla við þetta þegar þetta er svona þurrt það var ekkert að því að bleita þetta pínliti sjáði bara rétt aðeins að bleita þetta þá stjórnum við miklu betur sjáði efninu þegar þetta eru blaut og þá getum við klifta svona það styttra lagt þetta hérna niður á taka allt kviski í burtu náðu þessu með tvinnanum í fyrsta svona ég segi bara ef því fólk má hlæja þessir að fluga það sá hlæg best sko sem síðast hlær Og með þessa flugu sjáum við það er alltaf með tvinnan þegar hann að þið eru með flatan tvinna það er snúunum hérna til þess að búa til balka á hann þegar við förum í að móta hausinn á fluguna. Það er ekki þetta stóran. Nýtum hann hérna utanum augun þá er þetta alveg pík fast. Þetta er, eins og við sjáum, zoomin á þetta, glæsilegu mini blackhost, ég verður nú að segja það. Í búkinn á honum, við getum notað eitthvað, eins og við segjum, eitthvað hérna vír eða óval eða eitthvað, þetta flata er dóldir hérna mikið en hann fiskar alveg. Svo fyrir við hérna fram á og klárum, fram á, þetta verður við augun hérna, fínt með svona flugur sem eru með augum, það er að setja augum fyrst. Einfalda út af því í staðinn fyrir að lenda í því að fara að setja því síðast á lendu við oft í einhverju vesinu með að þau verði það sé ekki pláss fyrir þau og svona við konum stöld við þetta sem við erum nýtt lengi að það byrja að segja að setja augun síðast á náttúrulega nokkar það er vera svona busy head sem það segir en það er bara við finnist á bótið og svo okkur er aðeins út úr þessu svona klippa á þetta og þannig að þá er blackhost er hérna mini blackhost úr í raunni afgangum klár þetta er ógæslega góð fluga og þessi stærð af flugu er bara eitthvað sem að mók veiðir
Ég fengið á þetta meðalflugsvatni helling, hérna í sölustalunum fyrir vestan, alveg heilan helling þegar hann erfiður. Ég notið þetta þegar ég að veiða bakkana hérna. Skanna bakkana og þessi flug alveg ekki við það. Hann kemur út úr sefinu stundum og hann sér þetta tökuna. Ég múlið að klikka gaman. Svo lökum við þetta bara með okkar UAF Lucky sem Solaris Bulldry. Það hér. Gekki efni. Og söfnum þetta með ljósinu. Þannig að ég bara segi takk hérlega fyrir áhorfi þegar mig endilega láta mig vita hvernig gengur með þessa flugur næsta sumar. Þetta er algjörlega geggjufluga og hérna kallum hann ekkert nema bara mini black ghost eða mini ghost eða mini black ghost, þetta er ekkert hann. Og þið með endilega gerast áskrifendur á lásinni, setja like á vídeoið og deila því. En þanga til næst og þakka yfir áhorfið og við sjáum oss til þess og kátt í næsta vídeo. Takk fyrir.